Səlomu əleykum, çımı xosə təmşəkon. Imruj əmə çımı Masallı rayoni Ulumi ruyəkəno diyədəmon. Hələ bınəmon çəmə ım körpə balon bəmə kon şeiri ımruj baxşə bəkən. Dərsi bıvotı. Maştə-maştə eştedəm, dasi dimi şıştedəm, çəyən şedəm bə məktəb, partə peşto nıştedəm, okardəm-andəm kitob, i, dı, se, ço, penc hisob. Muəllim sual dodə, azən bəy cəvob dodəm. Ruqəyyə Tolışovalı. Səhər-səhər dururəm, əl-üzümü yuyuram. Sonra məktəbə gedib partada otururam. Açıram dəftər, kitab. Bir, iki, üç, dörd, beş hesab. Muəllim sual verir, mən də verirəm cavab. İndi rus dilində də deyim. Уж я вырос, дорогой, и мама гордится мной. Просыпаюсь по утрам, умываюсь уже сам. Успеваю съесть сок и до школы на урок. На урок я сижу, на доске цифры вижу. Я серьёзно не шучу, арифметику учу. Учитель задал вопрос, как будто идёт допрос. Я считаю раз, два, три, а потом четыре, пять, начинаю отвечать. Ve sağ bıbən, o Xıdo, bərəkəllah. Ve sağ bıbən, çımı xosə körpə balon, ve sağ bıbən. Bə şımə minnətdarım. Əsas əve ki, bəzi çəmə tolışon votdəni, çımı əğıl tolışi nıvoto, əmə çımı əğıl inkişaf bıkə. Bıdə əv bəzne ki, tolışi zıne, ve zıvon zıne, hiç kəsi kəyğandəni, bə nav bardə. Ədalət boyli duz votə, çımı xosə tolışon, çımı əzizə boylon, çımı əzizə dodon, hovon. Hovoni ki, çəmə qədə kinon əğılon isə bə məktəb şedən. Əzən şəş qılə zıvon zındə, ım hiç bəmə mane bedəni. Əğılonən isə ço qılə zıvon zındə, hətta bə inqilisi penc qılə zıvonən əvon zındən. İnqilisiyən zındən, tırkiyən zındən, Azərbaycan zıvoniyən zındən, urusiyən zındən, tolışiyən zındən, çiç dəqiş bedə. Əgər az tolışə zıvoni zınən bənəbəm, ə qəzeti çap karde nəzım. Əgər az tolışə zıvoni zınən bənəbəm, əsə çı kitobon ekspert bənəbim əsə. Ve sağ bıbən, çımı xosə təmşon. Imruj əmə 8 oktyabr 2023-minə sor Masallı rayoni Ulumi ruyəkənoədə bimon. Ve sağ bıbən. Sağ bıbən.